tekjuskattur er í raun skattur sem er greiddur af hagnaði félagsins á árinu. Þannig að, hérna, þegar ársreikningurinn er tekið saman og farið er yfir allt, að ef að fyrirtæki er í hagnaði einhver x upphæð, þá þarf að borga 20% af þeirri upphæð í tekjuskatt. Og þetta er eitthvað sem er gott að hafa í huga, að þarna geta til dæmis góða bókhaldsvenjur hjálpa til við það að lækka tekjuskattin, einungis með því að skrá alla kostnaðaliði rétt inn í bókhaldið, nýta hluti eins og afskriftir á fasteignum og vélbúnað og ýmislegt annað og, margt fleira. Þannig að í þessum tilfellum getur verið gott að hafa góðan skilning á bókhaldi eða vinna með bókara sem getur aðstofið með þetta til þess í raunin að lágmarka þann tekjuskatt sem þú þarf að greiða.